Teǧǧa-d asirem, asirem tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum itlaqam, yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul ttulut. Si ɣur yessin, si ɣur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. Teẓriḍ a Salima, udem-im ay yettnuṛu. Zeɛma d ṣṣeḥ i teqqareḍ a Cabḥa? Eh, d ṣṣeḥ. Ɛni skiddibeɣ nekkini? D acu tenniḍ azekka? Ad neffeɣ nekk akk yid-m. Ncallah, ncallah, ncallah. Ncallah. Ur ttagad a Salima, ur ttagad. Ayɣer alammi d tura i d-tsawleḍ? Lliɣ di lxedma, ur ẓriɣ ara akk amek i d-wwḍeɣ ɣer dagi. Ṣaḥḥit imi d-tusiḍ a Murad. Nesɛetteb-ik yid-neɣ. Samḥ-iyi kan, izad fell-i lehlak. Aql-iyi yid-m, xas ur ttagad. Si waḥel ara teḥluḍ, ncallah. Ṭṭef kan di Ṛebbi, tesɛuḍ lkuraǧ. Kina ṣṣeḥ a Murad, tikkelt-agi ḥusseɣ i waṭṭan. Ur umineɣ ara ad uɣaleɣ ad d-akiɣ. Ccafuɛa-inem a Salima, ccafuɛa-inem. Ur ttɛawad ara ad d-tiniḍ awal-agi. Teẓriḍ ala kemmini i sɛiɣ. Lɛeslama-inek a Murad a mmi. Lɛeslama-inek a xali. Tikkelt-agi zeɛfeɣ fell-ak a xali. Amek teqqimem armi yefra ssuq tsawlem-iyi-d? Mačči d lɣerḍ-iw a mmi. Cwi kan yefka-d Samir tili ɣer leɛwaq amek ara nexdem. Ah, yusa-d Samir. Fell-awen. Ɛeslama Murad. Amek a Salima? Triḥeḍ kra? Wwiɣ-am-id ddwa-nni-inem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi, ha? Acu ara tɛelmeḍ? Ṣaḥḥit a Samir. Teẓriḍ d acu kan, rẓag mliḥ mliḥ. Ilaq ad tesweḍ, neɣ? Rẓag meɛna yelha. Sew a yelli, sew. Ccafuɛa, ccafuɛa a yelli. Becfa ɛlik. Teswiḍ ɣef yiwet tikkelt. Ass-nni ur rẓag ara yakk. Xas yerẓag a Samir, mi swiɣ deg ufus-ik d aẓidan. Ṣaḥḥit a Samir. Awi-d ukan ad teḥluḍ. Uyhu. Nekk ad kkreɣ ad ɛeddiɣ ad ken-ǧǧeɣ. Sɛiɣ lxedma. Semmḥet-iyi nekk ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Arju, arju, ad dduɣ yid-k, arju, arju, arju. Acu t-yuɣen a Salima? Ẓriɣ Salima, Sidi Sɛud, ad ttiliɣ yid-m am lexyal-iw. Anda ma bɣuɣ ddiɣ ad d-awḍeɣ ɣer ɣur-m. U ma yella beɛdeɣ, ad tberneḍ taxatemt-im ad kem-id-awḍeɣ. Zeɛma d ṣṣeḥ i d-teqqareḍ a Samir? Neɣ waqila d tawla i k-id-isneṭqen? Ala, d tidet a Salima, ɣas kkes aɣbel. Adana, tagi sya. Neɣ ɛemmi Lḥusin, mačči akken nemsefham. Si, ha, i keččini la kra d-nniɣ ulac. Ad iliɣ ur sɛiɣ ara hedṛa tikkelt-a. Wacu kan? t-id-wwin akk ar sidi. Ruḥ, ruḥ a ɛemmi Lḥu, maɛlic. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam, mreḥba, salam. Ass-agi yewwi-k-id Rebbi. Allah ɣaleb, ur stufaɣ ara. D acu ara teswem? Qahwaǧi! Ass-agi, ad ken-cufeɣ. Akka dima i d-qqareɣ. Ad k-iniɣ a ɛemmi, d nekk ara k-icuffen ass-agi am tculliḍt. Llan win ara icuffen wayeḍ. Tfehmeḍ? Anwa? Anwa? Smeḥt-iyi, ha? Tura ad d-uɣaleɣ. Aniɣer akka a ɛemmi Muḥ? Ɛni tugadeḍ ad k-cufeɣ? Ad ttqeṣṣireɣ kan uɣal da. Ula d kečč. Ah, ur ttɛeṭṭil ara, ad ṭṭfeɣ afus-ik, ah. Ɛemmi Muḥ, ɛemmi Muḥ. D lxir kan. Acu k-yuɣen? D lxir kan. Leɛmer-iw ẓriɣ-k lḥala-agi. Axi tḥeḍreḍ mi bḍan tamurt? Ḥeḍreɣ. Tecfiḍ amek i yemsefham baba d ɛemmi? Ḥeḍreɣ. Baba-k ṣeḥḥa-s-id tamazirt. Baba-sen ṣeḥḥa-s-id axxam-nni aqdim, axxam. A tawaɣit a Dda Muḥ, ara ttaken tijɛal i yimɣaren n taddart i wakken ad cehden s ẓẓur. Ah, di leɛnaya-k a Ccix Muḥend, uɣalen irgazen ttnuzan s yidrimen deg tmurt n Leqbayel. Anwa ara s-yinin ad naweḍ lweqt-agi? Ha? Anwa ara s-yinin? A tawaɣit-a, ad suffɣen-id lkart i wakken ad cerɛen di ddar ccreɛ. Ini wallah. Anɛam, ih. Ihi, aql-in yid-m. Madam ad ddreɣ, ad nruḥ ɣer tmurt, ad tt-nefru. Ma bɣan s lemlaḥa, Yasin Yamni. Ma bɣan s ccreɛ, aql-in yid-k s lmaɛrifa neɣ s yidrimen. Hay! Ur tettuɣ ara lxir-ik a Sidi. Ur tettuɣ ara lxir-ik a Dda Muḥ. Ur ttqelliq ara iman-ik a gma. Ur tettuɣ ara lxir-ik. Kkes kan aɣbel, yak. Ay, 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 nruḥ ad nḥemmel. Ur ẓriɣ ara ayɣer ad iliɣ ça va pas. Ula ad yebder yiwen tamurt, ad iliɣ ça va. Rriḥa n lejdud. D acu k-yeǧǧan ad tɛiceḍ d aɣrib di tmurt-ik? Yaxi ur k-ixuṣṣ wara. Tesɛiḍ tiferkiwin ad txedmeḍ. Ih, wi k-iḥkan a Si Lḥusin. Ala win i yewten, neɣ win yettwawten, i iḥulfan s tiyita. Mačči d tugi n ugiɣ tamurt-iw, neɣ d beqqu bɣiɣ ad iliɣ d aɣrib. Ayen yeḍran yid-i, iɛedda s nnig iɣil-iw. Kkreɣ d agujil. Baba, yewweḍ leɛfu Rebbi, tagrawla n 45. Kif mazal-in ttmuludeɣ. Deg wass-nni, ur ufiɣ ass amellal. Tawacult-nneɣ la txuṣ aṭas. Yemma meskint tuɣal tqeddec ar medden. Mazal-itt meẓẓiyet. Mi kna lqedd-is, teɣli tezmert-is. Ih, i texdem teɣli temẓi. Ad k-ixdem Rebbi ttawil a xuya Muḥ. Ncallah ad tifrir tagut. Ncallah. Ṣellit ɣef nnbi a tajmaɛt. Teẓram ɣef waydeg akka d-nejmeɛ ass-agi? Ɣef temsalt yeɛnan Si Lḥusin d leɛmum-is. Asmi i ferqen, widak iḥeḍren d imawlan-is mmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Ṣellit ɣef nnbi a tajmaɛt. Ṣella ɛlihi wa sallam. A Dda Remḍan. Anɛam. I thedreḍ-d ur tesɛiḍ d acu d-tenniḍ, ayen akka akk i d-tenniḍ akk neẓra-t. Tura ma tesɛiḍ kra n ṛṛay, efk-aɣ-t-id neɣ ma ulac. S ttawil kan, werɛad kfiɣ awal-iw. Asmi i ferqen, Si Lḥusin tṣaḥ-it-id tmazirt. Arraw ɛemmi-s wwin lḥara taqdimt. Amek tebɣam ad s-ternum amur n Si Lḥusin? Asmi i ferqen, yal yiwen yewwi amur-is. Ulac tuzzya deg wawal. Ṣellit ɣef nnbi. Ṣella ɛlihi wa sallam. Ɣur-i yiwen n ṛṛay, ma ulac uɣilif, ad wen-t-id-iniɣ. Merḥba s kra n win ad d-ifken ṛṛay aseɛdi. Ẓriḍ a Remḍan? Anɛam. Wagi mačči d ṣṣwab, wagi d lbaṭel. Aha, nettraǧu ṣṣwab-agi-inek. Amek ara yawi tamazirt weḥd-s? Ilaq ad tt-ferqen, yal yiwen ad d-yawi lḥeqq-is. I lḥara taqdimt, ad s-ɛawden beṭṭu? Amek akka ara s-iɛawed lbeṭṭu i lḥara taqdimt? Sik atan weɛmer din i yezdeɣ. La ttsuffɣem seg uxxam. Amer meqqar yesɛa kra n lemwayen i wakken ad ikkas terwi. Mer d ur ken-itteffeɣ ara leɛqel. Ad nerǧu Si Lḥusin ar d-yas. Imar-nni ad nwali-t. Ɣef akka ttwaliɣ, tarmelt ay yetter yiwet n lǧiha. Nekkini, i yemneɛ Rebbi si lbaṭel n medden. Ǧǧiɣ-awen lehna. Kif kif, kun akk. Am kečč am Si Lḥusin. Anda tɛeddam lmuḥal ad tefru lḥala. Daymen tcebbik ddunit. Ala, ruḥ ad tdemmreḍ iman-nwen. Jmeɛ-aɣ-d ar dagi, meɛna ur yezmir ara ad tt-id-ifru, ad yerf i wid k-yesɛan ṛṛay. Wlidi, tagi ṭṭbiɛa, netta si zik akkagi. I wacu ara ɣ-d-ijmeɛ ar dagi? Akka. Ɛeddi kečči. Kan ḥsiɣ kan ur d-ttaseɣ ara akk, uma d nekki. Ci yewwin ad d-ruḥeɣ. Lḥeqq yuɣal d lbaṭel, lbaṭel yuɣal d lḥeqq. Yiwen yewwi tamazirt, yiwen yewwi axxam. Winna yewwin axxam yebɣa ad yernu tamazirt. Winna nniḍen bɣan ad s-kksen tamazirt. Winna akken yewwin axxam yerna nnefṣ i tmazirt. Akka i d lweqt ideg i d-neggra. Argaz yuɣal d ccmata, ccmata yuɣal d argaz. A zzman iɛewjen, i yetɣab nniya, d tiḥerci i isewqen, tirrugza dayen teɛya. A Tiziri! A Tiziri! Tejmaɛ liman, tejmaɛ liman, ar d lewhayem d lɛibad lweqt-agi. Yekfa nnif, tekfa lḥerma. S anda tewwiḍ tuḥeqranit? Amur-is ijmeɛ-it, ayla n Si Lḥusin ad yawi nnefṣ. Akken qqaren imɣaren-nneɣ, wa weḥd-i, ya gar-aneɣ. Aɛdaw n Ṛebbi yenwa ad yawi kullec asmi ara yemmet. Jmaɛ liman, jmaɛ liman ar ad ixelleṣ di ddunit uqbel laxert. A baba, d acu k-yuɣen? Theddreḍ weḥd-k neɣ d lxir kan? Wellah a yelli, a s-d-rewcent tlufa lweqt-agi. Acu ad txedmeḍ a baba? Ax a yelli, awi. Wallah, agi, ya. D acu-t wagi yettraḥin? Ciṭ n uzluf a yelli i d-uɣeɣ, cedhaɣ. Ay a baba, yeṣreɛ-iyi. Awi-as-t, in-as ad ɣ-tbeddel imensi. Yerbeḥ a baba, akken d-tenniḍ. Aql-i ffɣeɣ. Muɣel kan ma ulac anda awiɣ. Awi-d cwiya n lfakya. Nnaɣ a Newwara, acḥal i d tamuḍint ur d-testeqsaḍ fell-i. Acu ara d-steqsiɣ fell-am a Ɛelǧiya weltma? Aql-i am yigider amerẓu, yerẓem gar wafriwen. Atmaten-is ɛeddan ruḥen, netta yesmuqul s wallen. Ad sen-d-yawi Rebbi ccfa ad ḥellun wafriwen-nsen, ncallah. Dɣa teslit-nni-inem, amek teḍra yid-s? Tuɣal s imawlan-is neɣ mazal-itt yid-m? Tettɣaḍ teqcict meskint, ur tuklal. Tettɣaḍ, yak? Tin i tt-id-wwiɣ s axxam-iw ur nerbiḥ. Ur kem-iteffeɣ ara leɛqel a Newwara. Ay deg temɣarin mi d-newwi tislit, ayen yeḍran ad t-nerr fell-as. Ula d ugur ma yewwet-aɣ ad s-nini d yir tawenza. Annaɣ a weltma susem kan, nekk i yeẓran tiyita uɣeɣ. I yeẓran acu sɛiɣ deg uxxam. Teččuṛ am kra n ṛṛuḥ. Am kra n ṛṛuḥ. Ad neǧǧ i tulawin-agi ad ččarent. Atan dayen. Ayɣer? Twalaḍ? Ur tuklal, Newwara-nni lɛali, ur tuklal, ur tuklal. Mana? Seg wasmi i d-tekker, tettazzal ɣef warraw-is, am leɛqab, ixreb uxxam-is. Lameɛna d bu tlata i yellan gar-asen. Tiziri, d yelli-s n tfamilt. Ama Massinissa, ur la yednal ara. Massinissa, ad tt-id-yerr Rebbi bxir s imawlan-is, ad tt-id-yawi Rebbi deg ubrid n ṭṭaɛa. Ncallah. Awi-d ad m-ččareɣ tabidunt-im. Tesɛiḍ lḥeqq, imdanen ɣelben ccwaṭen. Nnaɣ a Ɛelǧiya weltma, aql-i ɛewqeɣ. Akken xemmeɣ ur d as-ufiɣ ixef-is. Yerwi uxxam-iw, amek ara xedmeɣ? A taḥbibt n wul, ad am-iniɣ kan tidet. Ula d nekk ar tura ur fhimeɣ ara amek armi tenneqlab ddunit yis-m. Mačči akka i kem-ssneɣ. Iɛedda uzaylal fell-i. Selleɣ i lehdur n settutat. Snejlaɣ mmi deg uxxam. Agliɣ ula s yelli-s n medden. Nella tebɣiḍ lewqam, ur ifut ara lḥal. Ruḥ ar teslit-im, ḍleb-as ssmaḥ. Lukan selleɣ i lehdur-im, daymen tnehhuḍ-iyi ɣer lxir. Tili ur ttawḍeɣ ara akka. Ah, ulac uɣilif, tura ad d-yawi Rebbi lxir. Ça va? Ça va, et toi? Ça va mieux? Mais je suis fâchée fell-am a Salima. Ayɣer ur yi-d-tsawleḍ ara mi thelkeḍ? Yaxi nniɣ-am-d kul ma yi-teḥwaǧeḍ siwel-iyi-d. Ṣaḥḥit a Rosa. Ad m-iniɣ ṣṣeḥ, ur yeǧǧi ara Samir ad xaṣṣeɣ di lḥaǧa. Ayen uḥwaǧeɣ yakk, yewwi-yi-t-id. Samir, apparemment yewwi-yam leɛqel-im. Tzemreḍ ad d-tehḍeṛ bla ma tseddaḍ-d isem-is? Ad m-iniɣ ṣṣeḥ a Rosa, seg wasmi t-ssneɣ, ttuɣ ula d lehlak-iw. Uɣaleɣ ttḥiriɣ melmi ara t-waliɣ. Bla ma tenniḍ-iyi-d. Je te connais très très bien. Fehmeɣ d acu kem-yuɣen. Tfehmeḍ? Ah, kan kan i d-yenna acu tfehmeḍ a tuḥrict. Ini-yi-d ṣṣeḥ. Tḥemmleḍ-t? Dɣa kemmini a Rosa, awal sin, i d-tawiḍ asaru. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara amek i yekcem s ul-iw. Waqila d Ṛebbi i t-id-iceggɛen. D ṣṣeḥ, yesla-yam-d Ṛebbi. Atan tura ula d nekk ad heddreɣ fell-as. Waqila nesɛeddi akk ass-agi fell-as. Waqila tusmeḍ fell-i a Rosa, yaxi. Bon, ǧǧiɣ di, ini-yi-d di leɛnaya. Ad tedduḍ azekka yid-i s amarché? Ẓriɣ j'ai des choses à acheter et j'aimerais bien tedduḍ yid-i. C'est une très bonne idée. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ula d nekk xaqeɣ weḥd-i deg uxxam. Bɣiɣ ad ffɣeɣ ciṭuḥ ad serrḥen iḍarren-iw. Nniɣ-as kan daɣen ad d-naweḍ ad nawi yid-neɣ Samir. Samir, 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 Samir. Ur s-qqareɣ ara. Xa nruḥ weḥd-nteɣ kan. Nekkini u kini. Iḥeqqan, ur yi-d-tenniḍ ara. Acu m-d-yenna dduktur? Yenna-yi-d tura ça va. Tebdiḍ ad tḥelluḍ si lehlak-agi. Ay yernu, normalement, les crises-agi ad ruḥent. Ah, ça c'est une bonne nouvelle. Donc, i melmi ad nečč seksu? Ncallah a Ṛuza, ncallah. Ula d Murad yezga yeqqar-iyi-d melmi ara nexdem tameɣra. Iḥar. Meɛna teẓriḍ nekkini, à chaque fois qqareɣ-as mazal. I Samir, yella wacu i d-ibanen fell-as? Samir meskin. Ilemẓi am winna, yettɛici am ugrud. Ayen as-tiniḍ kan ɣef iceffu. Beṣṣeḥ, yeḥrec. Tu veux dire d beau gosse, intelligent, gentil. Acu tettḥewwiseḍ nniḍen ihi? Acu ttḥewwiseɣ a Ṛuza? Kemmini kan ad tdewwireḍ, ad tdewwireḍ deg lhedra. T'as vu, nhedder-d fell-as, yessawal. Allô? Wagi d keččini? Ala. Fiḥel ma tecqiḍ iman-ik. Kud aql-iyi akked Ṛuza. D-yettsellim fell-am Murad a Ṛuza. Ah, Murad, ttsellim fell-as. Ma yebɣa Ṛebbi. Ar timlilit. D acu la txeddmeḍ akka a Samus? Wagi d lbiru-inu. Wigi acu xeddmen ɣef ṭṭabla-agi? Lekwaɣeḍ-agi xḍan-k, d ayla-w. Ẓid a Murad, akin asen imeslayen. Tamezwarut, lbiru-agi d wayen yellan deg-s mačči d ayla-k. D ayla n ɛemmi Muḥ. U keččini neɣ nekkini d ixeddamen ar ɣur-s. Yernu ur fhimeɣ ara ayen akka i terfiḍ. Leḥsabat kan i ttawadeɣ, d ayagi. Aql-ik-id ad tleɛbeḍ s tmes. Ad k-d-iniɣ yiwen n wawal. Ad testerkeḍ iman-ik, neɣ mulac. D acu neɣ mulac? D acu ara txedmeḍ? Dima teqqareḍ-d awal-agi. Aha ziɣ ḥerrek iman-ik. Ur sɛiɣ ara lhedra akked yiwen akka am kečč. Tfehmeḍ? Ad ẓreɣ xali akked Salima, ad fruɣ ccɣel-agi. Yeɛni akka i d-tenniḍ ayen i tkerheḍ akka, Kamal. Seg wasmi d-kecmeɣ ɣer dagi, u keččini tessekras-ten yir tikfel. Acu i k-xedmeɣ? Ad s-tiniḍ kkseɣ-ak-d aɣrum si tuskift. Iɣaḍ lili ɛemmi Muḥ akked Salim. Akka a Murad, niɣ? Annect-agi akk i txedmeḍ deg-sen, niɣ? Tekcem kan lqecc-nni. Atay. Uɣal ar l'hôtel, balak ad k-yeḥwiǧ Samir. Yerbeḥ a Salim. Yernu, as yuɣal cwiya zik, akken i tawiḍ ar ṭṭbib. Ad xedmeɣ akk ayen umi zemreɣ akken ad d-uɣaleɣ zik. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Lameɛna ini-yi-d tidet. Ad m-d-iniɣ tidet. Anwa i tḥemmleḍ? D Samir neɣ d Murad? Tebɣiḍ tidet? D Samir. Ẓriɣ akka ara yi-d-tiniḍ. Cabḥa. Anɛam? Ruḥ ɛawen-iyi deg lqecc-agi. Irbeḥ, aql-i. Awi-d sachet. Naɛam. terniḍ leɛqel. Ɣef lǧal-is i d-ruḥeɣ tura. Winna d ccmata. Ccmata? Ayɣer, d acu i t-yuɣen? Seqsi-d fell-i nekk ma yella wacu i yi-yuɣen, mačči fell-as. Lukan ad teẓreḍ ass-agi irwi-yi akk lmux-iw. D acu k-yexdem daɣen? Kecmeɣ ɣer lbiru, ufiɣ yessufeɣ-d registre la comptabilité, les factures, lekwaɣeḍ akk ɣef ṭṭabla. Am s-nniɣ ayɣer txeddmeḍ akka, nekk d acu i k-iruḥen keččini? Ad xedmeɣ ayen ihwan, ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, ma tzemreḍ ad txedmeḍ, xdem-it. Ihwa-yak kan tqellqeḍ iman-ik a Murad. Yak teẓriḍ xali-k il te fait confiance. Zeɛma yif-ik Samir. Neɣ xaṭi a Salima? Ǧǧaɣ seg alammi nettu iman-nneɣ. Ini-yi-d i melmi ara nexdem tameɣra? Acḥal n tikkelt i k-d-nniɣ ur yi-d-ttader ara zzwaǧ. Eǧǧ-iyi di lhemm-iw, ar d ḥluɣ. A taggara-agi uɣaleɣ ur kem-fehhmeɣ ara. Tbeddleḍ aṭas fell-i. A Ṛuza, ttxil-m, ya nruḥ ɣer texxamt. Ḥusseɣ iman-iw iqerreḥ-iyi uqerruy-iw, yerna yettessal lḥamu. Annect-agi i kem-iqerreḥ uqerruy-im a Salima? A Ṛuza, di leɛnaya-m, siwel-as i Samir akken ad d-yas ad yi-d-yefk ddwa-inu. Ayhuh, tagi telha. Ula d ddwa arma yefka-yam-tt-id Samir. Uɣaleɣ ur swiɣ ara deg uxxam-agi, ya. Ilaq ad tt-fruɣ akid-s. Ad tt-fruɣ akid-s. Ya netta, ya nekkini. Ax ad tesweḍ ddwa-nni. Ulayɣer. Salima. Ulac d acu i yi-yuɣen. Nniɣ-as kan akken ad iruḥ, yeǧǧ tranquille. Ṣṣeḥ ur tesɛiḍ ara la fièvre. Ur kem-fhimeɣ ara Salima, ayɣer txeddmeḍ akka akked Murad? Pourtant c'est pas de tes habitudes. Mkul mi ara d-yekcem, lhedra-s ala ɣef Samir. Nekk ad kkseɣ Samir, d lmuḥal ad s-yini awal am winna. Ula d kemm a Ṛuza. Terniḍ tefkiḍ-as lḥeqq sufella. Ala, tumneḍ-iyi. Nniɣ-as kan akka pour le calmer, c'est tout. Par contre, kemmini mi m-d-ihḍer ɣef tmeɣra, tkemmleḍ-as. Ɛyiɣ qqareɣ-as ur yi-d-ttader ara zzwaǧ. Kerheɣ-t. Ad iruḥ acḥal ur d-ittban ara. Mi d-yusa, melmi ara nezweǧ, melmi d tameɣra, aql-iyi ḥareɣ. Yettwali d taɣawsa, yeddem kan wi yawi. Dayen tura Salima, sfeḍ imeṭṭawen-im. Mačči ula nekk ad ttruɣ, après anta iṣebren tayeḍ? Tḥerceḍ i wawal a Ṛuza, tuɣaleḍ am temɣarin, tessneḍ ad tessexsiḍ times. Ala, siwa yid-m i d-ttasen lehdur-agi. Tezgiḍ deg wul-iw. Teẓriḍ, je m'en fous deg wiyaḍ. D kemm i d tameddakelt-iw. D'accord? Lukan am iniɣ a Ṛuza, lukan ad nekker ad nwali lqecc-nni i d-nuɣ mačči xir? Ah, ça c'est une bonne idée. Acu tettraǧuḍ imala? Kker! D'accord, princesse, tura ad d-uɣaleɣ.